Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohon salam di pinggir sumur. Yang jawab salam saya doain panjang umur. Ya Rabbal. Pohon salam banyak di Pluit. Ibu yang jawab salam saya doain Ramadan banyak duit. Ya Rabbal. Buat lebaran biar dompetnya nggak bisa diseletingin. Bukan rusak kebanyakan duit. Lebaran bisa pakai gelang tangan kanan 50 gram, tangan kiri 50 gram, leher 100 gram, anting-anting 30-30, cincin 10-10. Amin ya Rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi rahima man fil kubur bidu'a man fil ard wa rahima man fil ardi bi syafaati man fil kubur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-wadudis syakur mudabbiril umur wa jabiril maksur wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil ba'thi wan nusyur. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang mulia guru kita, Ketua Majelis Ulama Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Ahyadi, panjang umur, sehat wal afiat. Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami At-Taqwa Ustadz Haji Kadir, panjang umur. Abdul Kadir. Ketua Panitia Penyelenggara Al-Mukarram Ustadz Haji Ahmad Nasrullah, panjang umur. Bapak Camat Dr. Haji Hardianto, panjang umur. Para Bapak Lurah, Pak RW, Pak RT, RT ada apa enggak RT ya? Ada. RT yang hadir malam ini kita doain tahun depan biar dia jadi lurah di Kalimantan. Kejauhan. Kenapa orang Betawi, orang Jakarta, orang Tangerang kalau bulan Sya'ban pada bikin roahan? Tanggal 15 malam Aisyah mencari Nabi tidak ada di tempat tidur. Ternyata Nabi ada di tengah-tengah pemakaman Baqi. Lagi berdoa hatta yura itkuhu. Saking tingginya itu ngangkat tangan saat berdoa, ininya sampai kelihatan. Apa namanya ini? Ketiak, jangan ketek dong. Ah. Biar kerenan dikit. Masa ketek? Kalau ketek medaki asem. Kalau ketiak bersih pakai Rexona. Aisyah nanya, ya Rasul, kenapa malam ini tak seperti biasanya kau keluar membaca doa di tengah pemakaman Baqi? Ahlan wa sahlan Habib. Masya Allah. Teman saya ini. Teman saya. Teman saya. Ini teman saya. Teman saya. Teman saya. Teman saya di Robito Alawiyah. Teman saya. Kata Rasulullah, ini bulan Sya'ban, mereka yang ada di barzah pemakaman Baki nungguin kiriman doa. Ayatnya tadi sudah dibaca oleh qori legendaris Kiai Haji Muammar ZA. Bacanya tadi begini, saya dengar dari klender. Megang mic-nya begini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Takbir. Sallu ala Nabi. Juara satu juga ini. Juara satu juga. Juara satu waktu 17 Agustus. Tingkat RT. 1 RW 12 RT. Yang final cuma 3 RT. RT 11, RT 8 sama RT 3. Yang dua peserta mencret. Tinggal saya dewek-dewek. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. Ibu saya baca mangap aja, kenapa sih? Hah? Saya yang baca, dia yang mangap aja. Ah, kenapa? Enak. Emang lu kalau keenakan sampai mangap-mangap? Jangan ngeres pikiran. Walladzina ja'u min ba'dihim, dan orang-orang, Bu, orang-orang yang setelah Nabi yang udah pada meninggal, sabakuna bil iman, seiman. Saudara-saudara, engkong, nyetua, baba, nya. Kita manggilnya baba apa nya? Nya. Dulu belum ada perumahan baba sama nya. Setelah ada Grand Lake berubah panggilan mama sama papa. Anak pulang sekolah, ma papa mana? Masih ngojek di Ciledug. Emang kagak boleh? Boleh, bagus ngojek, udah dapet duit, dapet pahala. Orang yang pengen buru-buru terpenuhi tuh hajatnya. Asal ngojeknya yang bener, giliran penumpang nenek-nenek ditancap terus. Ada lobang nggak pakai direm. Tuh nenek-nenek sampai ngampul di belakang. Kata nenek-nenek pelan-pelan lah, tenang nek, yang penting nyampe. Giliran penumpangnya perawan, pegawai bank, cakep, nggak ada lobang di rem mulu. Tuh penumpangnya nanya, ngapa bang ngerem mulu, remnya baru, nggak enak belakang gua mentok-mentok dikit. Tuh emang ngapa orang Karang Tengah pada mau ngojek, mentoknya itu coy. Dikit lagi Ramadan, dikit lagi Ramadan. Kita baca dulu syair menyambut Ramadan. Syailillah ya Ramadan, syailillah ya Ramadan, syailillah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran, syailillah ya Ramadan, syailillah ya Ramadan, syailil ya Ramadan, bil qabul wal ghufran, ya Hannan Ya Mannan ya Qadimal Ihsan Bahru judik malian judlana bil ghufran syailillah ya Ramadan syailillah ya Ramadan syailillah ya Ramadan. Rabbana nastafik Rabbana nastardik walana zannun fik ya rajah lal iman syailil ya Ramadan syailillah ya Ramadan syailillah ya Ramadan judli hadzal insan abda su'in khazyan min dzunubih wahlan khaifin ghadban syailin ya Ramadan syailillah ya Ramadan syailillah. Padahal yang dimakamkan di Baki Allah jamin jadi penghuni sorga. Nabi nanya sama Allah, ya Rabb mali ahlil baqi'il gharqad. Ya Allah, apa yang didapat mereka yang dimakamkan di Baki? Allah menjawab pertanyaan Nabi, lahumul jannah. Mereka itu semua penghuni sorga. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Wa mali ahlil ma'la. Apa juga yang didapat mereka yang dimakamkan di Ma'la? Kata Allah, kamu gak usah tanya, yang di Madinah aja menjadi penghuni sorga, apalagi yang di Ma'la, Jannatul Firdaus. Ya Rabbal, ya Rabbal. Hoyong ke surga? Pakai hak hoyong, kalau bahasa Sunda pakai hak hoyong. Hoyong ke surga? Beda kalau pakai o yang buat sayur. Oyong pakai bihun, telur puyuh, bawang putih. Oyong kalau bahasa Sunda hoyong. Hoyong ke surga? Bade asup surangan apa abdi bantuin? Hah? Bantu. Jadi malam ini roahan yang dikoordinir oleh majelis ulama, saudara-saudara kita, keluarga-keluarga kita yang sudah berpulang ke rahmatullah malam ini istabsyaru girang dapat kiriman-kiriman pahala. Ya Rabbal. Ini bagian daripada bakti anak sama orang tua fi hayatihim wa ba'da mamatihim. Kewajiban bakti itu ketika orang tua masih ada dan ketika orang tua sudah tiada. Teknisnya yang berbeda. Malam ini dibacain Yasin, dibacain tahlil, dibacain maulid. Itu para guru tadi di ruangan, para pejabat, Pak Lurah, Pecamat dikasih duren. Saya makan duren tadi. Duren Musangking. Insya Allah. Duren? Insya Allah. Tadi saya makan sampai 5 beton. Tahu ini ntar pulangnya ada apa enggak? Panitia. Ya Allah. Yakin Ki Abdurrahman udah nyiapin. Amin ya Rabbal. Amin ya robbal. Di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ada hikayat orang soleh mimpi dalam tidur melihat seluruh penghuni kober berebut makanan di gerbang kober. Ada satu duduk manis di mesan kuburannya, dia nggak berebut. Ditanya sama orang soleh, kenapa kamu nggak berebut? Itu yang duduk manis di atas kuburannya menjawab, ana ghaniyun an dzalik, aku udah kaya, nggak perlu berebut. Maka belum pernah ada orang kaya antri dapat sembako, ada. Dari mana kamu kaya? Itu yang duduk di atas kuburannya menjawab, 5 kali dalam sehari aku dapat kiriman. Dari anak selesai sholat, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Asar baca lagi, maghrib baca lagi, 5 kali dari anak, 5 kali dari mantu, 10 kali dari cucu. Maka banyak pahala yang didapat. Lalu itu yang berebut siapa? Mereka itu yang berebut punya anak, cuman anaknya nggak ngedoain, nggak ikut roahan, nggak ikut roahan, nggak ikut roahan, nggak ikut. Kata Kiai Haji Salim Basalamah, roahan udah dapat besek, dapat senek, dapat pahala lagi. Tidak hanya buat kita yang masih ada, tapi wali jami'il muslimina wal mu'minina wal al ahya'i minhum. Enggak hanya yang udah mati, yang masih hidup, babaknya yang masih punya orang tua juga malam ini dapat pahala dari roahan. Maka kata Kiai Haji Salim Basalamah, kalau ada roahan orang diundang kagak datang, itu orang goblok sampai ke tai-tainya. Emang ada orang goblok sampai ke tai-tainya? Udah tahu cepirit pakai dicium. Goblok sampai ke tai-tainya. Udah tahu cepirit pakai dicium. Bu, daun salam buat sayur ikan betik. Ibu yang tadi jawab salam, saya doain ntar bangun tidur tambah cantik. Ile yang amin nenek-nenek lagi. Amin ya robbal. Amin ya robbal. 3 tuh pahala yang gak putus-putus ngalir terus. Idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Apabila mati apa meninggal? Mati apa meninggal? Meninggal apa mati? Makanya idza mata, apabila mati. Bukan idza meninggal, bukan. Apabila mati manusia putus amal perbuatannya kecuali 3 yang gak putus-putus ngalir terus. Pertama, sedekah jariah. Pengen bakti sama orang tua, sholat Jumat, suami kasih amplop. Papa, ini amal jariah, pahalanya buat orang tua kita. 200.000 dibacain sama Ustadz Abdul Qadir Fatihah, girang orang tua di kuburan. Besok ada lagi bawa 200.000 pahalanya buat 20 orang yang sudah meninggal. Kata malaikat sarang ceban. Enggak pakai telur, sawi doang. 10.000. Yang penting ikhlas. Yang penting lillahi. Maka di Quran Allah Ta'ala taruh hamba yang selalu bersyukur, hamba yang selalu membentengi perbuatannya karena Allah. Hamba yang selalu menjalani kehidupan dengan mengikuti ajaran-ajaran sholat. Kalau di Quran itu abdan lillah, abdan syakuro, abdan idza sholat. Abdan lillah, seorang hamba, seorang manusia yang selalu membentengi segala perbuatannya karena Allah. Ini dia bikin roahan karena Allah. Dia puasa Senin Kemis karena Allah. Semua niat ibadah itu ujungnya ada kata lillahi ta'ala. Kita tadi sholat isya, usolli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan lillahi. Kita niat iktikaf di Masjid Jami At-Taqwa, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi madumtu fihi sunnatan lillahi. Semuanya ujungnya itu lillah, abdan lillah, semata-mata karena Allah. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ada orang sholat baca doa iftitah, pikirannya banyak. Bacaan doa iftitah sampai salah. Inna solati wa nusuki, pikirannya lagi ngeblank. Jadi salah. Inna solati wa susuki wa yamaha. Tuh. Sholat kebawa ama urusan dunia karena tidak hudurul qalbi, tidak mengosongkan hati sebelum takbiratul ihram, sebelum niat kosongin dulu hati dari masalah-masalah dunia supaya ibadah kita itu khusyuk. Bu, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ada qori tuh. Bu, qori bu. Bu qori bu. Qori. Qori saya sering bareng musabaqah. Kadang saya juara 1, dia juara 2. Kadang dia juara 2, saya juara 1. Balik-balik ya. Tidak sekedar mengerjakan, tapi ada satu perubahan di balik perintah sholat itu. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal. Sesungguhnya ibadah sholat itu untuk mencegah seseorang dari perbuatan yang keji dan munkar. Kalau bukan punyanya jangan dijual. Ini laut dijual juga. Laut dipager-pagerin juga. Kedalaman 6 meter ke darat dia miliki. Dia akuin ini punya A, ini punya B, ini punya C. Tapi kedalaman 6 meter ke laut itu punya negara. Diaku-akuin sekarang. Sampai langit sekarang mau dijual. Ya Allah. Orang kalau udah rakus begitu tuh, apa aja dijual. Orang kalau udah rakus apa aja dijual. Orang kalau udah rakus apa aja dijual. Orang kalau udah rakus apa aja dijual. Dulu ada pemimpin kagak rakus, reklamasi dia gagalin. Pemimpin gak rakus, reklamasi dia gagalin. Padahal dia mau dikasih 100 triliun untuk mengizinkan reklamasi dibangun. Tapi enggak terpengaruh sama 100 triliun. Dulu ada pemimpin begitu tuh. Enggak usah disebut namanya, udah pada tahu, Anies Rosyid Baswedan. Pemimpin hebat besok 2029. Jangan sampai negara dipimpin sama orang yang belum cukup umur. Insya Allah besok yang mapan, amin ya robbal. Masih sore. Dikit lah. Tadi Ki Abdurrahman udah kasih tahu saya sampai 12:30. Bu, itu yang di alam barzah nungguin kiriman-kiriman doa. Maka kita pada suka bikin roahan. Bikin roahan di bulan Sya'ban. Nggak ada orang roahan bulan Rabiul Awal. Acara apa? Roahan. Ntar bulan Sya'ban. Mereka nunggu. Begitu dapat kiriman pahala dari Al-Quran, dari Yasin, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha. Siapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran, Allah Ta'ala balas satu hasanah. Satu hasanah itu sama dengan 10. Siapa yang bilang Allah? Tadi ayatnya udah dibaca oleh Muammar ZH. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha wa man jaa. Pakai dijauhin mic-nya. Pakai dijauhin. Pakai dijauhin. Pakai dijauh. Allah yang bilang satu huruf dibalas satu hasanah. Satu hasanah sama dengan 10. Yasin sampai wa ilaihi turja'un, hurufnya ada 3.000 huruf. Kalau nggak percaya ntar pulang jangan buru-buru tidur, ambil Quran, cari surat Yasin, hitung hurufnya atu-atu. Gua mah daripada ngitung mendingan gua percaya. Ngitung Quran kan beda menghitung duit. Kalau ngitung Quran biar seger cepet ngantuk. Kalau ngitung duit biar ngantuk juga seger. Mudah-mudahan besok Ramadan duitnya banyak. Biar lebaran pipinya kelihatan glowing. Pipi glowing itu bedak mereknya Wardah. Itu yang iklan Dewi Sandra. Rumahnya di Bintaro sektor 9, puter balik dari McD belok kiri. Hah? Saya ngajar di rumahnya. Pengajiannya namanya Komunitas Artis Muslimah. Belajar Quran. Semuanya ngajinya belajar Quran doang. Ada yang bacaannya udah juz 15. Itu tuh artis yang suka nyanyi nyanyian almarhum Mas Abi. Yang kumisnya kelihatan halus gitu. Siapa namanya? Iis Dahlia. Dia kalau ngaji nggak mau sebentar, Buya. Ini ngaji sebulan sekali masa baca cuman 3 ayat. Saya pengen baca 1 juz. Saya bilang ya udah sekalian lihat kumis lu. Kagak begini ngajinya, nggak berhadapan, nggak. Pakai media, pakai layar, pakai TV. Asal giliran dia baca, gambarnya saya gedein. Kadang datang yang namanya Krisdayanti. Datang yang namanya Syahrini. Kalau lagi pas ngumpul di Jakarta pada datang. Datang juga tuh yang baru mu'alaf, Dian Sastrowardoyo. Baru Iqra 3. Orang baru mu'alaf. Buya, Bulan besok saya nggak datang, malu. Kenapa malu? Mereka yang lain udah Al-Quran, saya masih Iqro. Sini, sini, sini. Buya ajarin supaya besok nggak malu datang, beli Quran yang gede, Iqronya taruh di tengah. Begitu dia datang bulan depan langsung dia buka yang tengah. Pada kaget. Wah, sempatnya Dian Sastro udah yang tengah itu. Udah Al-Quran. Alhamdulillah. Baca salawat lagi, baca salawat lagi ya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bibis wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah lillah, salatullah salamullah ala Yasin Habib, ala Yasin Habibillah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana, wa hasil maqasidana. Allahumma barik sil maqasidana wa hasil maqasidana. Mudah-mudahan besok Ramadan puasa sehat. Tadarus Qur'annya hatam. Tarawihnya pol. Puasanya sempurna. Walisoimi adabun, bagi orang yang puasa ada aturan-aturannya. Layak mulu kagak sempurna siamuhu puasanya illa biha, kecuali mentaati aturan. Yang pertama, ayah pazolisanahu anil kadzib, lagi puasa kagak boleh bohong. Kalau puasa bohong nggak ada pahalanya, dia cuma dapat lapar dan haus. Cuman dapat lapar sama. Kata Nabi, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa ju' wal atos. Berapa banyak ahli puasa Ramadan dibuka buku hariannya nggak ada catatan pahala. Dia cuma dapat rasa lapar dan haus karena melanggar aturan. Puasa nggak boleh bohong. Cakep nggak orang bohong? Orang yang tukang bohong cakep apa enggak? Enggak, orang yang tukang bohong cakep apa enggak? Di kampung saya ada itu orang dibilang pembohong. Siapa? Saya tanya. Dikasih tahu. Saya lihat orangnya jelek. Udah jelek pembohong lagi. Jadi tambah jelek kan. Puasa diajarin supaya jadi manusia jujur. Jangan dusta, jangan bohong. Yang kedua, wa ayyah pazo batnuhu antanawulil haram. Puasa juga jaga perut, Jangan sampai ada yang dikonsumsi makanan minuman yang haram. Kalau ada makanan minuman yang haram lagi puasa, nggak ada pahalanya, cuman lapar doang sama aus. Waqala ba'dus salaf, berkata sebagian ulama-ulama salaf, indal iftar, saat mau buka puasa dia tanya tuh makanan, ya bakwan toge min aina jita. Itu ditanya, hai kamu bakwan toge dari mana ada di atas meja makan rumahku? Itu ngomong bakwan toge, ini terigunya, ini kolnya, ini togenya, duitnya dapat upah nyabutin bambu di laut. Itu ulama saking hati-hatinya supaya menjaga kesempurnaan ibadah puasanya, sampai ditanya kalau subhat dia nggak makan, kalau halal baru dia makan, untuk menjaga kesempurnaan ibadah puasa. Maka bentengi lidah supaya nggak bohong, tadarus Al-Qur'an. Quran itu sumber ilmu pengetahuan. Kenapa guru-guru Kiai Haji Abdurrahman Ahyadi dia tutup majelisnya? Karena pengen konsentrasi tadarus saat Ramadan. Orang yang istiqomah tadarus nanti akan Allah Ta'ala transfer ilmu. Manusia pertama yang ditransfer ilmu oleh Allah Nabi Adam. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Nabi Daud ditransfer ilmu oleh Allah. Wa 'allamnahu, ditransfer itu ilmu oleh Allah kepada Nabi Daud, bisa bahasa yang ada di sekitar dia. Nabi-nabi lain juga ditransfer. Ada orang ditransfer, wa 'allamal insana ma lam ya'lam, 'allamal insana ma lam. Allah ajarin itu manusia dari sesuatu yang belum dia tahu jadi tahu sebab baca Quran. Maka di Quran ada kun, ada kunu, ada kuni. Kun, kunu, kuni. Kalau kun kemarin nisfu kita baca 3 kali. Idza arada syai'an ayyakula lahu. Insya Allah ini ibu-ibu kelihatan wajahnya wajah apal Quran semua ini. Wajah-wajah solehah. Kayaknya kalau saya baca ibu bisa nerusin nih. Yasin Ar-Rahman Idza waqa'atil waqi'ah Tabarakalladzi biyadihil mulku. Masya Allah, setengah menit 4 surat. Alhamdulillah. Bahasa Arab juga kayaknya bisa nih. Orang diajarin sama Habib. Babun pintu, hajarun batu, khizaun sepatu, wahidun. Benar bisa ya Allah. Luar biasa. Yahmilu membawa, yadhaku tertawa, yughaibu kecewa, isnain. Bisa juga ya Allah. Sulamun tangga, jarun tetangga, hatta sehingga salah satun. Masya Allah. Quran apal, bahasa Arab bisa, nyanyi juga kayaknya bisa nih. Rasa cinta pasti pada makhluk. Astagfirullahalazim. Semuanya bisa. Alhamdulillah. Ibu baca Yasin, Ar-Rahman, Waqiah, Al-Muluk, ibu tawa, yang di kuburan juga tawa. Girang. Dari satu huruf yang ibu baca Yasin dua huruf. Ar-Rahman ibu terusin. Mereka di alam barzah malam ini istabsyaru, girang, seneng. Girangnya mereka di kuburan, senangnya mereka di kuburan jadi doa buat yang masih hidup. Enggak ada sejarah orang yang ikut bikin roahan rezekinya makin berkurang, enggak ada. Justru semakin bertambah semakin berkah. Mudah-mudahan panjang umur, Sa'ban tahun depan ketemu lagi dalam acara roahan. Al-Fatihah. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Udah dikasih tahu yang baca doa Habib. Yang baca doa Habib. Yang baca doa Habib. Udah dikasih tahu yang baca doa Habib. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.